Okay. To už asi natáča, že? Keď je to takto. OK, tak poď. Štěpán Vilímek, kvalifikace na Bohemia Trouda, workout číslo. Ty vieš? 2? 2 nebo 3. Osa. 20 kg. 10 kg kotouče. Kotúče desiny. Jo, máme tu jedna strana, druhá strana. Tak, potom asi zoberieme tu 60 zadu. Potom máme tu druhú osu. 2x po 10. Osa. Ty dobrý tady. Klasika. Druhá strana. Jeden druhý kotúč. Potom máme osu 50 kg. Znova osa 20 kg, kotúč 5 kg. Druhá strana. Máme takisto desinu. 5. A posledná osa. Znova 70. Máme 25 a 2 desiny. Jedna strana, druhá strana. 5. Tak. Tak, osy máme. A povedz si. Tak, začíname barpees 6x. Tak si povedz, kedy môžem dať odpočítavanie. 3, 2, 1, poď. 2, 3, 4, 5, poď. 1, 2, 3, 4, 5, pekne, 6, 7, 8, poď, ešte máš, ešte dáš, poď, 9, a máš 3 sekundy do minúty, 10, tak poď, 1, 2, 3, 4, 5, poď posledný. Tak a poď. 11. 12. 13. Pekne ideš, pekne ideš. 14. 15. 16. Poď ešte jeden, poď ešte jeden. 17. Tak, ešte máš 2 sekundy a poď. 1. 2. 3. 4. Poď, poď, poď. 5. 6. Poď. 18. 19. 20. 21. Super. Poď ešte. Dobrý máš čas. 1. Poď ešte. Ešte 2 dáš. 2. Poď ešte 1. Poď.
3. Super. Jeden. 2. 3. Yes, udrž! 4. Ježiš, dobrý. Good! 5. Poď posledný. Ja som to nestiel. 6. To je ono. Ale pokud sa nedělali, tak je to dáváme 1. do techniky. Ale to si šel do pohodne. 5. 5 máš, poď. Poď 6. 6. 7. 8. Tak, poď už na angličaky, poď na angličaky, v pohode. 8 ich máš, áno. 2. Jo. Lidi si proto to páří. Poď. Poď, ešte máš čas. A poď. Deväť. 10. 11. 12. Poď ešte. 13. Super. Poď. Poď už angličaky, poď. 1. 1,50, poď. 2. 3. 4. Ty vole. Poď, tak si to rátaj. Poď. Pôjde. Poď, ešte 10 sekúnd. To je ono, poď. Poď ešte daj. Poď už angličaky poď. Dva. 3. 4. 5. Poď. 6. Poď. 3. Poď, 30 sekúnd. 4. 5. To je ono. Poď. 6. To dáš, stíhaš, v pohode, poď. 7. 8. Máš čas ešte, v pohode. 9, to je ono, super. Máš, koniec. Akurát. Kámo, to je kokotina, tak to je dobré. Ale držať to na teba, aby bolo vidieť ten pohyb, to bolo to kokotina proste. To takýto workout, to bez stojánu je úplná kokotina, keď ti to má meniť. A tak to je v pohode, tak si to dal celé. 1, 2, já jsem vůbec nevěděl, že mám čas. A tak išiel by si, tak ako, tak ja neviem, jak to... Jedničku tak ještě dál. No, to bolo 1 sekundu si má presne. Neviem, akože... Ja piču to bude. Je to na piču, no takto.
Ale je ten workout tak náročný, jako není si taký rozjebaný. tak hrozný. To není tak hrozný workout, že? Nebo jako... Jako je to iné, no. Jako toto sa dá skúšať viac, kurva, ale... No ja donesem statív. Ja mám doma statív, ale nemám tu čím to jako pricvaknúť. Že máme akože len klasicky na foťák. Ale ono tady na to... Tu první část to jinak nejde stejně, víš co? Stejně jako já tu první část. Co jsem šel, tak stejně bys to musel